albion online , albion online , hakkame mängima , albion online , albion online , hakkame mängima , oleme punases tsoonis , on vaja minna läbi teisest punasest tsoonist , meil on kaks punast tsooni vaja läbi minna , server just stardib , kohe stardib , kohe stardib uus server , oi , tuleb raskeks või siis keeruliseks . mitme milli eest on kaupa peal , mitme tilli eest on kaupa peal . oh , läheks kõik hästi , poolteist punast tsooni on läbida . ennem kui server läks maha , läksin mina punasesse tsooni sisse , pool on läbitud , pool veel ja see on üks punane tsoon veel . ja kell on 13:23 , nii et server tuleb täna varem üles , vaata , Jüri . vaatasin , just oli kirjas ilusti kollase plätsakaga oli kirjas , et server is restarting . see tähendab , et iga jumala moment on nüüd siin tulemas server üles ja ma pean olema esimeste seas , kes on punases tsoonis , et see ruttu läbida ja siis ka teine punase tsoon ruttu läbida ja olla Carleonis . nagu ma mängu saan , siis mul on mull on peal , see on siuke mull , sellest mullist ei saa keegi läbi 15 sekundit , nii tore , see mull oleks võinud olla teises tsoonis peal , aga no mis sa teed . võtsin suure karu , see kiirendav karu , võtsin selle karu , saab minna läbi tsooni . mul pole isegi soundi peal , nagu te näete , ei ole soundi ei ole peal  ja kohe panen soundi peale ja läks connecting ja sahib on mängus ja kindel kraas teppe ja hakkame siit nüüd ruttu jooksma . niimoodi , paneme soundi ka peale , audio kõppidi . keerdust on first , no jaa , tubli . näed , peale seda tsooni on üks tsoon veel  tuleb vaadata , et meie speed maha ei läheks , noh , võta nüüd hoog üles , see karu . no on ikka kuramus uimane loom . muudkui vinitab , no on ikka elukas , muudkui vinitab siin . praegu on null , vaatame , üks tsoon on veel , mis teises tsoonis saab , kui palju seal on ja kas on või kuidas on . täna on vaja läbi metsa minna ja ongi kohal , Carleonis olemegi kohal . no mine siit nüüd läbi , põmm . Wire Forestis on null , väga hea , veel on null . rahvas veel uinuvas olekus , see on hea , uinuge , laske mind siit läbi , ongi , kõik on väga hästi . nii . Damn , kus see karu on aeglane , damn . siit peaks nüüd ülesse saama , ahah , siin olete teie . nii , teid mul ei ole vaja . siit äärest ilusti kenasti 4-5 korda järjesti . oleme jõudnud juba peaaegu . vot sina , siga , ei ole vaja mul sind , et sa hammustad mind sellepärast , et ma ei taha kaotada oma kiirendust . võib-olla mul läheb seda kiirendust veel vaja , ma olen ühe korra sellest karust juba ilma jäänud , sellepärast et mu kiirendus kadus ära . nii , ikka veel on null , seda on tore kohe näha , et on ikka veel null , inimesed  kohe , kui saad serverisse sisse nagu naga-naga-nakk-naga-nakk-nakk-nakk , tuleb ära joosta oma teekond ja ongi kõik jälle hüvin kunnossa . ja põhimõtteliselt võib öelda , et oleme turvaliselt Carleonis . näed , siia on pandud mingi plätsakas ette . on ikka , mõtlen , on ikka tegelased ju panevad need plätsakad siia ette , pärast keegi jookseb mööda , plätsakad saab surma , mõtlen noh  vot nii , Carleon turvaliselt . näed , 30 , näe siin veel inimesed tulevad otsaga Carleoni . nüüd paneme asjad müünti , kadu tähen näin , kas näin , ei . mis meil siin on siis ? meil on shield'i tier 6 , ohve hand ja shield  nõrga D-ga , üks ,
ja kirjutame siia Sarko , Sarko . 38 000 müüme selle ühe maha . Apteeker , motherfucker , õndsel otsu . aga näed , vaata , mis siin orderid on . noh , polegi vä ? oot , see ei saa olla nüüd niimoodi küll , nüüd siis peab , siin peab ikka ordereid olema ju , polegi ordereid . täiesti hurme . no mis 75 600 ah! . mäng logis ennast välja , mida ? Soomes kuradi logging on this account , ei ole võimalik . hoopis serveri viga oli see . kas on fooni ? No. no näita nüüd , no näed , kus on orderid , noh kados vaan . ikkagi parem , kõvasti parem , näed 4 milkut saab siit nagu põmm-põmm-põmm-põmm . ka natukene 3 kopikat , nii ja järgmised asjad paneme müüki . siis meil on tier 6 Inhvernal Stahhvid . võtame Magitsk ja võtame siis Hvire . ja paneme Hvirele , paneme 0 ja siia kirjutame Infernal . näed , seda saaks sel noppi teha , aga praegu ei saa sel noppi teha . niimoodi . sel . 41 000 on väga hea hind ja sellega me oleme väga rahul , palun . Great this order ja teie saate ka müüdud . nii , palun siia nüüd niimoodi . nüüd siis on veel tier 5 samad asjad vaja müüa , no näed , kuidas Blatsk Murket töötab very well'i . töötab very well'ina 23 000 , oota , mis ostuhinnad olid siin , 27 000 , mul ei ole seda . müüme siis selle ära ühe , noh . teeme ühe selle ka müüa . nii . ja siis on veel tier 4 , omad on võimalik panna müüki . 6000 , aga mis päris hind on ? 6700 , aga mis nad siin pakuvad ? 6400 , no võib müüa küll selle hinnaga . ma ei hakka siin midagi kokutama ega mökutama , nii . 7 . tier 7 . tavalised . 61 000 . palun , osta . 45 000 , ei , paneme 61 000 , see number , näe , siit saame ka ühe miljoni . ja siit ka ühe kopeieieki ja siis sellega teeme . siin polegi sel orderit , paneme , vaatan palju sellest poest saab . ühesõnaga , selline oli minu matk punasesse sooli , nagu näete , õnnestus  see asi mul , vana tubli mees .